keseluruhan sèttong 500 juta, sèttong 300 juta, sèttong 200 juta. Èkalako dalam setahun, neng akhir tahun nèka jumlah kabbhi, ollè bârâmpa? Ollè 2 M. Berarti 1 M panèka modal, 1 M panèka hasèl, tapè congo' kabbhi 2 M, berarti 2 M nèka rub'ul usyur. Pakalowar rub'ul usyur. Rub'ul usyur 2 M nèka sanapa? 50 juta. Dhâddhi 50 juta nèka kamalil munfaridi fil mukhraji. Padâ bân artana rèng sorang, padahal di rèng katello rè. Padâ bân artana rèng kasorang. Pakalowar la 50 juta. Sarè orèng-orèng kèn mèskèn. Sarè orèng kèn mèskèn. Orèng-orèng sè berhak akadhiyâ 20 orèng sè èsebbhut è dâlem Al-Qur'an. Nèka èkoca'aghi, wa malu, dhâddhi kamalil al-mukhraji nèka ataf dâ' ka kamalil munfarid. Ai wa kamalil munfaridi, ataf dâ' ka an-nisabi. Kamalil munfaridi panèka akadhi arta sèttong orèng, fin nisabi dâlem nisab, wal mukhraji bân è dâlem sè èpakalowar, sè èpazakat. Kèng bilâ sè èpadâ bân artana rèng kasorang, è dâlem nisab bân è dâlem sè èpakalowar zakatta, idza kamulat syurutul khiltah, nalèkana samporna ponapa bânnya'-bânnya' syarat khiltah anyampor. Kor cokop syarat. Napa syarat? Neng è dâlemma bâdâ. Mon embe', bâdâ orèng andi' embe' sèttong. Sèttongnga andi' duwâ', sèttongnga andi' 10. Papolong sèttong, kandhâng sèttong, marè kandhâng sèttong, pangowanan sèttong, pajhânten sèttong, pangènoman sèttong. Tadâ' palaènna, lè papolong kabbhi papadâ. Maka ka'dinto èkoca'aghi kamulas syurut. Manabi dâlem hayawan. Manabi dâlem mu'asyarat, yusytaratu alla yatazabajan nadhur wal aqd, wa huwa al-fallah wal ummal. Kodhu ta' èpalaèn. Mon arèya modella sè alako arowa. Enten. Èlepas ècampor modal kabbhi, tamen abhâreng la ta' èbitong. Arèya sè dhing dinna', arèya bâgiyânna dinna' adâ'. Nèka èpapolong kabbhi. Manabi è dâlem an-naqd wa urudut tijarah yusytaratu alla yatamayyazud dukkan wal haris wal mizan wal wazzan wal naqqad wal munadi wal hammal. Engko' nyabâ' 200 juta. Kakè nyabâ' 300 juta, bâ'na nyabâ' kèng 200 juta bi' engko' èkamodal kaangghuy sarong. Sè 300 juta èkamodal untuk properti. Sè 500 juta èkamodal untuk nèka. Dhâddhi, mon urusan sarong sè alako rowa laèn, mon urusan empon, nèka lepas langsung èpadhâddhi sèttong arta, sapa tokang catet, ya tokang catet adhing artana rèng sorang, ta' osa èn-palaèn akadhi ka'dinto. Maka nèka èkoca' kamulat syurutul khiltah. Ta' èn-palaèn. Tokang nèmbhângnga, arè tokang tèmbhângnga tang andi', arè tong, iyâ bânnè nyampor nyamana nèka. Kèng èpapolong, andi' bi' tongan bi' tèmbhâng. Sè urusan 200 juta, rowa tokang tèmbhângnga. Sè urusan 300 juta, andi' ngarowa tokang tèmbhângnga. Tokang tèmbhângnga èpalaèn. Tokang nakerra èpalaèn. Tokang nolèssa, tokang mèkola èpalaèn. Nèka ta' cokop syarat. Sè cokop syarat, ya la èpasèttong. Arta nèka la ta' tao jhâ' dhi sapa, pokokna la èangghuy untuk modal bersama, seumpama. Maka nèka èkoca' kamulat syurutul khiltah. Sè ajâgâ, sè anu bân laèn semacam, termasuk è sabâ' teman-teman. Ta' èpalaèn, Pak.